Muy buena gente, un saludo de Zero Cool. Hoy vamos a ver el tema de la nueva actualización, ¿ok? La mina de mitril, la arma divina, el tema de la fogata y lo más importante, la nueva evolución de los entes, porque ya se terminó el tema de las fusiones. Ahora ya es todo evolución. Ok, primero vamos a ver el tema de lo que es la mina de mitril, porque viene amarrado con lo que es el arma poderosa. Ok, tenemos cuatro: la Geiboruga, el ataque Muer, Geiboriga, prácticamente casi el mismo nombre que el primero, y el Geiragi. Ok, solamente podemos poner uno de ellos al PG y el otro va a ir al guardián. Ahora, según las habilidades que tiene cada una, ¿cuál debería ir para nosotros? La primera dice: por cada 10% de vida perdida, el daño causado aumenta en un 2%. Ok, esta no está nada mal para el PG. Estaría bien, es una primera opción. Cada arma tiene las mismas estadísticas de atributo. Así que, bueno, lo importante aquí es ver qué habilidad nos da cada uno. La primera está medianamente bien. La segunda, que dice: obtiene un poder de furia al asestar un crítico. Aumenta, acá viene lo importante, aumenta el daño infligido en 7%, se acumula hasta 3 veces, o sea hasta un máximo de 21, y dura 3 turnos, solamente 3 turnos, y no puede ser disipado. Ok, entonces aquí dice que al asestar yo un crítico me va a aumentar el daño infligido en 7% y se puede acumular hasta un 21% durante 3 turnos. Ok, este está mucho mejor que el primero. La tercera dice: tras eliminar una unidad enemiga, el daño causado aumenta en 17% durante 3 turnos, que no puede ser disipado y solo puede activarse una vez por combate. Ok, esto último, que solamente puede activarse una vez por combate, me tiraría para atrás, porque este de aquí va a ser constante, porque cada golpe que nosotros metemos al enemigo, ya sea en jefe mundial, ya sea en una mazmorra, etcétera, sale con crítico. Por más que se active también el bloqueo del rival, siempre los golpes nuestros salen con crítico. Así que digamos que este buff de ataque se mantendría constante durante la batalla. Y el último, dice que las habilidades que infligen daño tienen un 30% de probabilidad de reducir la defensa del objetivo en 4% durante 3 turnos. Ok, ese también estaría bien, pero si vamos a elegir uno de estos 4 para hacer nuestra arma divina del personaje principal, yo elegiría definitivamente este de aquí, ataque Muer. Ahora, si ya elegimos esto, nos quedan estos 3 para el guardián. ¿Cuál de estos 3 le iría mejor al guardián? El primero, no, porque dice que cuando pierda vida el guardián, en este caso, su daño causado aumentaría 2%, y nos acordamos que el ataque del guardián no es importante, no es fuerte, no hace daño al rival en este caso, ¿no? Entonces, que aumente 10, 20, que aumente 15%, 10%, hasta 20% el ataque de guardián en batalla, mientras va perdiendo vida, prácticamente no nos importa. Entonces esto lo descartamos para el guardián. Esta va para el PG principal. Igualmente, esta aumenta en 17% el daño causado del guardián en batalla. No nos importa, porque como digo, es igual que en el primero. No nos importa el ataque del guardián en sí. Lo que nos importa el guardián es sus habilidades de curación, sus habilidades de que reduce la defensa del rival, etcétera, pues, ¿no? Y el último, que dice que las habilidades que infligen daño tienen un 30% de chance de reducir la defensa del objetivo. Este es el que nos importa. Y acordemos que está en nivel 0. Cuando esté en nivel 5, no sabemos si es hasta 15% o sube más.
Igualmente con esto está en nivel 0. Quizás en nivel 5 sube hasta un 15% o 20%. No se sabe, ¿no? Ok, entonces este de acá, el primero ataque mover, sería para el PG principal. Y este de aquí, el último, sería para el guardián. Los mejores posibles, ¿ok? Ahora, ¿cómo sacamos esto de aquí? Bueno, pues con lo que es el mitril y adamantita. ¿Y dónde sacamos esto? Lo sacamos de aquí, de las minas de mitril. Esto dicen que es cross server, ¿ya? Pero bueno, a mí, por ejemplo, es cross server, sí, porque está gente de otros servidores distintos. Pero, o sea, no están los... No es un cross server global. Porque si no, acá estarían Palilla, cogiendo minos estaría Palilla, estaría Caseo, estaría Dominator, estaría The Crow, los super tops de los servidores, pues no, pero no lo están. Aquí yo les recomiendo que siempre traten de coger, obviamente, la mina más grande, ¿no? Que es la que nos da más recursos. La mina más grande, por ejemplo, nos da 200 de adamantita y 800 del mitril cada hora, o sea, nos da hasta un 1600 de la mantita y 6400 del otro, del mitril. Tenemos 2 intentos por día para coger una mina por 8 horas hasta máximo. Y el otro, que es el tema del saqueo, ¿ok? Tú puedes saquear al rival, pero yo recomiendo que siempre y cuando esté ya por la última hora de recojo. Ahorita, por ejemplo, mira, a este gaso no sería adecuado saquearlo. Sería adecuado saquearlo ya cuando le resta, por ejemplo, más o menos así como Johanna, 1 hora y 40 minutos. Yo diría que cuando está en 40 minutos, 50 minutos, 30 minutos que le quedan restantes para terminar su mina a esta persona, ahí recién lo saquees. Ahora, ¿cuánto le vas a robar? Por ejemplo, aquí ella ha cogido ya 1260 de adamantita. Cuando tú lo saqueas, le saqueas de esta cantidad que ha cogido un 20%. O sea, de 1260 le vas a coger unos 252 de adamantita, y del mitril que haya cogido hasta ahora 5040 le vas a coger 540 por 2, 1000 de mitril. Puedes hacer 2 saqueos por día y también puedes comprar, pues no está 150. Pero en vez de comprar esto, podrías comprar una ocupación más, ¿no? Ok, entonces ya saben, siempre saquearlo cuando le quedan 1 hora o menos a la persona que quieren saquear. Y bueno, en el caso de que ocupen siempre la mejor mina, ¿no? Ahora, ya con los recursos que hemos sacado de aquí, pues nos vamos a intentar hacer la forja. Si tenemos mucha suerte, extremadamente buena suerte, nos va a salir alguna de estas armas divinas de frente. Si no, nos puede ir saliendo, bueno, este es de la forja común, ¿ok? Nos van a salir estas cosas que, como dice aquí, son para mejorar la estrella del artefacto o son para mejorar el nivel del artefacto. ¿Ok? Este es de la forja normal, y de la forja avanzada nos pueden salir las armas divinas, nos pueden salir fragmentos, tanto 1 o 3. Y lo mismo que hace rato, pues no, que estos artículos para mejorar la estrella del artefacto o el nivel del artefacto. Vale, ahora vamos a ir primero con la forja común. He juntado yo en el día de ayer en total 11.000, pues no. Vamos a ver qué nos sale. Así. Reclamar. Ok, nos salió esta cosa. Continuar forjando. Reclamar. Lo mismo. Lo mismo, puro esta gema nomás. Ok, puro esta gema.
Gema que dice que es para mejorar el nivel de artefacto. Como no tenemos ninguno, aún no puedo ver nada de estas partes. Ok. Y vamos a la forja avanzada. Tenemos solamente una chance. Ah, aquí está lo que había saqueado, ¿no? Ok, voy a recoger esto. Vamos nuevamente aquí. ¿Dónde era? A la forja. Ah, tengo para una chance más. Me dio un fragmento de Geoboriga. ¿Cuál es este? Ah, este de aquí no. Bueno, este de aquí no nos interesa, como dije, solamente ataque moer y Heigarij. Ok, ahora vamos a ver si hay suerte en este de aquí. Reclamar. ¿Qué nos dio? Hierro meteórico Sazor para mejorar la estrella del artefacto. Ok. No podemos continuar porque no tenemos suficiente. Ahorita ya estamos recogiendo, ya miren. Siempre cuando empezamos a ocupar una mina nos da 1 hora de protección. Son 8 horas en total que recogemos los recursos, pero la primera hora es de protección. Nadie nos puede atacar para quitarnos la mina, nadie nos puede atacar para saquearnos la mina. Así que 1 hora de protección, 7 horas restantes para recoger el producto y en esas 7 horas nos pueden saquear, especialmente en la última hora, que nos pueden saquear un 20% de lo que hemos recogido en todas las 8 horas, pues no. Así que en la última hora nos pueden saquear, es lo más seguro. Es lo que yo hago, saqueo a los últimos, saqueo a los que están en la mina grande durante la última hora. Y me dan un 20% de los recursos que ha acumulado esa persona. Ok, bueno, ya vimos. Si tienen extremadamente buena suerte, les va a caer uno de estos, pero es una de cada 200 personas que intenten le va a salir eso. Aquí parece que nos da un cofre cada vez que hacemos esta forja, ¿no? Fragmentos de artefacto. Bueno, vamos a ver cómo va a ser. Y lo que adicionalmente ha salido es el tema de lo que es la hoguera, ¿no? ¿Qué dice? Una campaña. ¿En qué campaña estoy? Qué raro, no me permite entrar a la hoguera. Bueno, ni modo. Creo que voy a reiniciar para ver el tema de la hoguera. Ok, gente, seguimos el tema de la hoguera que le estaba comentando. Aquí, aún no me aparece para activar la hoguera, pero tenemos un intento al día y adicionalmente, como dice aquí, podemos ir a 3 hogueras adicionales y que nos den recompensa de experiencia y a veces nos dan oro y mara, pues no. Las demás hogueras que nos inviten ya no nos va a dar ni experiencia, ni cuando encendamos la llama nos va a dar algún tipo de recurso como oro, mara o alguna cosa así. Ahora, eso nada más, el tema de la hoguera es bastante simple. Simplemente abran la suya, inviten a la gente y vayan a unas 3 adicionales para recoger experiencia y algún recurso que les puedan dar al prender la hoguera del amigo, ¿no? Ahora, siempre cuando estén en su residencia, o inviten, cuando estén en su hoguera, mejor dicho, cuando enciendan su hoguera propia, díganle a la gente en el chat normal, en el chat de equipo, que por favor le den corazón a su residencia, ok, para que ustedes puedan comprar aquí en la tienda de muebles alguna cosa y vayan pues amueblando su residencia, como se dice, ¿no? Yo, por ejemplo, he juntado 2 cofres. No sé si acá lo mostré bien. Cuando estamos acá, pues no le hicimos un favor, vayan a la residencia, solamente le dan corazón y ahí se sale nuevamente, pues no. Aquí yo he juntado 2 de estos cofres. Los voy a abrir ahorita para ver qué me dan.
Aquí están estos dos. Como dice que me da, bueno, 10 diamantes vinculantes. Y obtiene aleatoriamente o bien bolsas de oro hasta 20 o bien cupón de muebles hasta 200. ¿Ok? Yo prefiero obviamente las bolsas de muebles, la verdad. Pero vamos a ver qué me da. ¿Qué me dio? No vi. ¿Dónde está? A ver, ¿qué me dio? No, no me dio lo que quería. Cofre, diamantes vinculantes y saco de oro. No me dio nada para amueblar la residencia. Así que vamos a tener que seguir juntando corazones para que nos den más cofres y poder tratar de sacar estas cosas. No sé cómo se llama. Bueno, ni modo. Y como les estaba diciendo hace un rato con el tema de las armas divinas, la que era para el PG principal era ataque mover por el atributo, por la habilidad esta, que decía que al yo pegar un crítico al rival me aumentaba el daño infligido en 7% hasta 3 veces. Y como les comenté, cada golpe que nosotros hacemos, por ejemplo aquí en 1 versus 1, le pega al rival con crítico, mira. Crítico con bloqueo. Sale crítico, bloqueado obviamente por el bloqueo del rival, pero pegamos crítico. Miren, a ver, otro golpe igual. Salió crítico con bloqueo del rival activado, pero cada golpe, acá en el tercer turno ya habría acumulado hasta un 21%. ¿Ok? Y esto supongo que será constante. Mientras tú golpees críticos al rival, se va manteniendo el 21%, es lo que yo supongo, ¿no? A ver, todos los golpes que metemos salen con crítico. Así que, bueno, está perfecto por ese lado, pues, ¿no? Y yo pienso que es la arma divina que mejor le va a hacer a todos los PGs en sí. Y la segunda, que sería para el rival, digo, para el guardián, sería esta de aquí, pues, ¿no? Que le va a reducir la defensa al objetivo. Aquí dice una cosa bastante curiosa. ¿Dónde está? Dice, acá dice, como dice, cada arma poderosa solo puede equiparse en un personaje. A ver, ¿dónde dice las armas poderosas? No. Dice, las armas poderosas instaladas en el punto 3. La resonancia del arma poderosa se divide en ranura principal y ranura secundaria. Las armas poderosas instaladas en la ranura secundaria, la del guardián, pueden transferir sus atributos al arma de la ranura principal según una proporción fija. Bueno, se refiere a las estadísticas de ataque y defensa. Pensé que se refería a esta de acá, la habilidad en sí del arma. Bueno, ya saben, gente. Ataque mover para el PG principal. Heihiragi, Heigarij para el guardián. Okay. Si tienen mucha suerte, van a sacar una de ellas estos días haciendo su forja avanzada. Si tienen extremadamente buena suerte. Y el último punto que vamos a ver es el tema de la habilidad, que estoy hablando. La nuevas skill del Odín, que nos está pidiendo qué cosas, nos está pidiendo que esté en calidad rosada. O sea, cuánta mara se necesita para subir del Venus, pasar por la calidad roja y llegar hasta la calidad naranja. Una cantidad infernal de mara. Si yo, por ejemplo, me piden 3000 para pasar a 3 estrellas naranja, para llegar a 4 me piden 3500 mara más, para llegar a 5 me piden 4000, y para pasar de 5 a una estrella roja me piden 4500 mara. Hay que juntar bastante mara. Los recursos para hacer la evolución se pueden sacar totalmente free. Llama del sol de la tienda de insignias, núcleo del sol de la tienda de colmillos, y esto de aquí de la tienda de insignias se puede sacar. Ahora vamos al tema de las habilidades, ¿ok? Pero eso creo que lo voy a hacer en un video aparte. El tema de las habilidades nuevas del Odín, que
spoileo, me parecen muy buenas, al mismo nivel que las habilidades de fuego, y ambas, tanto de fuego como de luz, superiores a las habilidades nuevas de oscuridad, que la verdad me ha semi decepcionado. Te esperaba que fueran algunas mejores. Aún no he visto el tema de electricidad, ni viento, ni agua. Pero bueno, viento y agua nadie usa prácticamente. Electricidad he visto que uno que otro, el 5% del servidor, menos 1-2% del servidor utiliza ente de electricidad. Estos recursos, como les digo, lo van sacando free hasta que ya tengan el ente en calidad rosada, que es mucho, mucho, mucho mala que juntar. A ver, aquí pues, ¿no? Aquí, acá está. Llama el sol, 50 por semana. ¿Te va a costar cuánto? 5.000 únicamente de las medallas, de las insignias. Igualmente esto puedes ir sacando 10 semanal. No cuesta, esto sí sale un poquito caro, como 15.000 de insignias. Y de la tienda de aquí, la de aquí también se puede con las monedas estas. Hasta 20. Te puedes ir ayudando aquí. En la tienda de colmillos también, ¿no? Aquí no cuesta mucho en la tienda de colmillos. 2.000. El emblema sí sale bastante caro. Casi 6.000 prácticamente. Y bueno, la tienda de plata obviamente no. Y entonces gente con monedas de contribución. Pero monedas de contribución yo no lo usaría. Priorizaría mi vidriagón puro todavía. Porque puedo ir sacando con los colmillos. Y además, como les comento, para que al final puedan usar eso. Para que al final puedan usarlo, necesitan tener el lente en calidad rosado. Y la verdad, para tener el calidad rosado actualmente tienes que ser un super top. Porque acá, a ver, de mi servidor, obviamente los super tops tienen, hay como, mira, va, 10, 14, 15, 16, 17, 18. Hay solamente 18 entes rosas que pueden evolucionar, ¿no? Y solamente hay un Zeus en calidad rosa. La mayoría usa luz, oscuridad y fuego, obviamente, ¿no? ¿Cuántas luz? Digo, ¿cuántas electricidad hay? Drap, Noctanis, 2, 3 Vex. Y para de contar, creo. Electricidad, vamos a ver. Hasta ahora he contado 3. Acá hay un agua, pero es obviamente su cuarto o quinto ente en importancia de Strider. Ya, del top 100 de mi servidor, solamente hay 3 electricidad. ¿Ve? Bueno, entonces ahí ya voy a hacer un video aparte del tema de las habilidades del ente de luz, ente de oscuridad y el ente de fuego, ¿ok? Los 3 más importantes. Voy a ver si consigo para el tema para ver qué tan buenas son las nuevas habilidades del ente de electricidad. Pero bueno, hasta aquí lo dejo. Vamos a ver en un video aparte las nuevas habilidades. Saludos, gente.